Masya Allah. Barang mau enak jasa ini, Masya Allah. Mungkin gua kualat kali ngerjain anak kecil itu. Bener-bener kayaknya ini gua kualat ini mah ngerjain anak kecil kemarin. Masya Allah. Aduh, pada ngantuk badan gua. Pengen ngopi, itu juga gablek. Cuma ke depan kali aku tukang pancing. Kali dapat rokok. Cih, ini orang kenapa kan? Ngegigil ayah ya. Aduh, repot ini. Terus pisan gitu lagi. Apa yang ini? Masya Allah. Ya ilah, kotak pelawak. Woi, lu kenapa lu? Gua ngegigil badan gua. Kayaknya gua Bangun, kesambet bangun nih. dulu. Ya, emang kenapa lu awalnya pertama lu gitu? Hah? Gua kemarin ngerjain orang. Makanya yang begitu tuh, yang ngejar orang. Lu ngejar orang di mana lu? Lu di Gunung Keramat gua kemarin. Udah, keram lu. Lu ngerjain anak-anaknya kayak gimana? Ciri-cirinya? Anak kecil dua biji. Iya, kayak gimana? Hidungnya mancung, kepalanya botak. Agak ada rambutnya tapi Ih, gimana lu? Ada semua rambutnya, ada semua orang ada rambutnya. Rambutnya sedang lah pendek. Terus kupingnya caplang. Nah, jangan-jangan adek gua lagi. Iya, emang lu kenal? Nanti lu masih cocok kali lu mah. Tahu orangnya kecil kayaknya. Oh ya, padahal nek. Kali entar kalau sama dia, entar kalau nama lu minta maaf apa namanya, kali entar baik. Udah yuk, tapi gua malu. Nggak enak sama dia. Gua diuber-uber kemarin. Sama dia. Lu kerjanya gimana itu lu? Begitu lu. Gua minta pesugihan, main pesugihan. Terus Pengen minta kekayaan gua kerjain. Atau lu main begituan, atau lu takutnya namanya pohon keramat, batu namanya takutnya ada membadinya apa lu, Ci? Iya kali yuk. Ayo coba ya, sana ayo. Cek, kemarin gue dikerjain sama orang sampai pada bundas gua. Ti, abang gue mana nih dari tadi nggak kelihatan batang hidungnya. Oh, emang bapak lihat apa no? Dan kita mulu yang ngempanin ikan. Bang, abang dari mana aja? Tuh, lu kenal nggak tuh? Ti, ini mah abang-abang yang kemarin kita geraga-geraga. Kenal kenapa apa? Lu kemarin kita ikan belum dimpanin dong. Ini kan belum dipanen sama lu. Belum, tapi